Mā wai e? Māku, māu, māna. Kī mai Māori, patapatai. Whakarongo, titiro, kī mai Māori. Pātai tuatahi. Mā wai te kai e hoko āpōpō? Māku te kai e hoko āpōpō. Mā wai te kai e hoko āpōpō? Māu te kai e hoko āpōpō. Mā wai te kai e hoko āpōpō? Māna, mā Pare te kai e hoko āpōpō. Mā wai ngā rīwai e whakatō ātahi rā? Māku ngā rīwai e whakatō ātahi rā. Mā wai ngā rīwai e whakatō ātahi rā? Māu ngā rīwai e whakatō ātahi rā. Mā wai ngā rīwai e whakatō ātahi rā? Māna, mā Pare ngā rīwai e whakatō ātahi rā. Mā wai ngā tuna e hopu ā tērā wiki? Māku ngā tuna e hopu ā tērā wiki. Mā wai ngā tuna e hopu ā tērā wiki? Māu ngā tuna e hopu ā tērā wiki. Mā wai ngā tuna e hopu ā tērā wiki? Māna, mā Pare ngā tuna e hopu ā tērā wiki. Mā wai ngā mātaitai e kohi ā tērā atu wiki? Māku ngā mātaitai e kohi ā tērā atu wiki. Mā wai ngā mātaitai e kohi ā tērā atu wiki? Māu ngā mātaitai e kohi ā tērā atu wiki. Mā wai ngā mātaitai e kohi ā tērā atu wiki? Māna, mā Pare ngā mātaitai e kohi ā tērā atu wiki. Mā wai te kai e tunu ā tērā marama? Māku te kai e tunu ā tērā marama. Mā wai te kai e tunu ā tērā marama? Māu te kai e tunu ā tērā marama. Mā wai te kai e tunu ā tērā marama. Māna, mā Pare te kai e tunu ā tērā marama. Mā wai te mātauranga e whai ā tērā tau? Māku te mātauranga e whai ā tērā tau. Mā wai te mātauranga e whai ā tērā tau? Māu te mātauranga e whai ā tērā tau. Mā wai te mātauranga e whai ā tērā tau? Māna, mā Pare te mātauranga e whai ā tērā tau. Mā wai te mahi e kimi ā tōna wā pea? Māku te mahi e kimi ā tōna wā pea. Mā wai te. te mahi e kimi ā tōna wā pea? Māu te mahi e kimi ā tōna wā pea. Mā wai tē kimi? Mā wai tē mahi e kimi ā tōna wā pea? Māna. Mā Pare te mahi e kimi ā tōna wā pea. Mā wai te reo e ora ai? Māku, māu, Māna. Mā te motu e. Nō reira e te whānau, tuhia ēnei kōrero ki tā koutou pukapuka tuhi. Kātahi anō koe ka āhei te kī mai Māori, ao i te pō. Haumi e, hui e, tāiki e.